Jadi, songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, Raja Marpaung. Olo, amangboru, ison do hami. Nunga tung tangkas sahat sude sian horong ni hulahula dohot tulang nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i, asa raja i ma na mangaturhon. Sidok boti hami, tulang. Mauliate ma, amangboru. Saonari hita tu pangampuonna ma ate. Olo, raja nami. Bah, ise ma parjolo, parjolo ma hami, manang na parjolo do amangboru? Raja i ma na pasahathon hata na uli, hata na denggan, mangampu ma hami antong, raja ni hulahula. Oh, i do ate. I do. Jadi songon i ma di hita, Raja Marpaung. Sahat ma tu hita tong pangampuon. Ala marhata sigabegabe ma antong, raja nami. Oh, sigabegabe ma ate. Sigabegabe nama antong. Jadi hamu ma pasahathon hata sigabegabe tu hami pamoruonmu, huampu hami ma antong i annon martonga ni jabu. Mauliate ma, amangboru na burju. Nunga tutu naeng simpul nama ulaonta. Tangiangta ma tu adopan ni Debata, asa anggiat tutu di pestanta on tahasangapon ma tu Debata nang tu hita pasupasuna. I ma tutu, tulang. Antong amangboru na burju, sahat ma na uli, sahat ma na denggan di ulaonta sadari on. Di tangiangta di pengantin na tapestahon dison, sai tongtong ma i dipasupasu Tuhan. Antong dohonon nami ma antong, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga denggan ulaonta on saluhutna, sai tu dengganna ma angka pansamotan. Saonari di hita Raja Marpaung. Ampu hita ma ulaonta di bagasan ombas on, sahalak ma sian hita. Au do. I do, baen ma, amang. Mauliate ma. Amanta raja dohot inanta soripada dohot sude di hamu angka na mangkaholongi hami, tarlumobi ma i di hulahula nami. Dohot di tulang nami. Parjolo ma tadok mauliate godang di Amanta Debata, ala asi dohot holong ni rohana, boi hita ro mandapothon raja pamoruonta di ulaon parbogason ni boru nami di sadari on, mulai sian manogot sahat tu botari di bagasan las ni roha. Tu hamu hulahula nami dohot tulang nami, mauliate godang hupasahat hami di haburjuonmuna tu pamoruonmuna, tarlumobi ma i tu beremuna. Tangkas hupangkilalahon hami haburjuonmuna i. Dipasahat hamu dengke sitiotio, dengke siudurudur, dengke sahat. Dipasahat hamu ulos siganjang rambu, ulos holong tu beremu. Sai anggiat ma antong asi ni roha ni Tuhanta sahat tu hami. Mauliate godang ma di hamu tulang nami, sai anggiat ma basabasa ni Tuhan i boi dapot dijalo hamu marlipat ganda di bagasan las ni roha. Tu hamu dongan tubu nami, dongan sahuta, boru dohot aleale nami. Mauliate godang hupasahat hami tu hamu di haburjuonmuna na mandongani hami laho mandapothon raja ni pamoruonta. Tung i ma burju ni rohamuna, marsada roha hamu mandongani hami. Ndang tardok au boha cara mambalosna i. Sai anggiat ma Amanta Debata na mambalosi sude. Adong piga-piga halak na mandok lojana i ahu on na mangurupi pesta on. Mungkin parungkilon sude i, hape daong. I do hasurunganku. Molo diboto hamu goar i Labuan Marpaung, tarsurat do i di lagu ni Na Humalangkun. Adong sapotong lagu, kata-katana i. Hatop marlojong do soluku di Labuhan Marpaung. Jadi i ma hasurunganku. Tung i ma las ni rohangku tu hamu angka dongan tubungku. Mauliate godang ma tu hamu. Sai anggiat ma Amanta Debata na mambalosi sude. Ndang tarbalosi hami pambahenanmuna i. Sian Amanta Debata ma dapoton hamu angka balosna i sude. Tu hamu raja ni pamoruonnami. Mauliate godang hupasahat hami tu hamu. Ala denggan do ibaen hamu ulaon on laho pasangaphon hulahulamu. Tung i ma sonang ni rohanami mandapothon hamu raja ni pamoruonnami. Jadi molo hurimangi, patoluhalion ma hami na saripe mandapothon hamu sebagai partuturannami. I ma na parjolo, ibotongku siangkangan muli tu marga Sihombing Nababan. I ma natoras ni Irjen Pol Tornagogo Sihombing. Na paduahon ibeberenami boru Pangaribuan muli tu marga Nababan. Tingki ro do ahu di Sidikalang. On ma na patoluhon. Jadi tangkas do hupangkilalahon hami anak ni raja do hamu. Sai anggiat ma boi hamu torus sebagai anak ni raja sitiruon, tarlumobi ma di marga-marga na asing. Molo tung naeng tapaganjang muse partuturanta, godang dope angka borunami na bagak. Unang pola. Emma tutu. Emma tutu. Unang pola mabiar hamu. Olo. Mauliate godang ma. Asa dohononku ma hata sigabegabe dohot hata pasupasu di hamu raja pamoruonnami. Balintang ma pagabe, tumandangkon ma sitandoan. Ai ingkon saut ianakhonta horas jala gabe. Ai nunga denggan hita marsipaolooloan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat hita na mangulahon ulaon na adat parbagason ni borunami, sai sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean. Emma tutu. Boti ma. Mauliate ma. Hundul ma Labuan Marpaung. Wah, Ompu Angga. Hundul ma. Jadi songon i ma amangboru. Nunga dirimpu sude hata sigabegabe. Jadi pos ma roha, hupasahat hami ma tu hamu, ampuhuma i martonga ni jabu. Hupasahat ma tu hamu amangboru. Mauliate ma tulang. Ndang na mangurangi sangap ni raja i. Molo tung pe sara sian hami langsung hasuhutonnami annon mangampu. Mangampu na uli ma rajanami, sangap ma raja i. Gabe jala horas. Songon i ma di hita, tarlumobi di hamu hasuhutonnami. Mangampu hata na uli, hata na denggan ma hita, hata sigabegabe sian hulahulanta Raja Marpaung. Mardos ni roha ma hamu, sahalak ma na mangkatahon. Dung sidung annon na mangampu, pasahat hamu tu anakhonta penganten. Di na laho mandok hata parjolo annon parumaenta, baru lehon hamu ma tu anakta, simpul ma pangampuon i. Partingkian on hupasahat tu hamu, borunami. Borunami. Lehon hamu jo mik on tu hasuhutonta. Mauliate ma di hita saluhutna. Dipasada holong ni roha ni Debata, sude ulaonta mulai marsibuhabuha i sahat tu pamasumasuon, jala sahat tu na manggar adat hita di bagasan sadari on, didongani Tuhan do hita. Di bagasan dame do hita, marsipaolooloan do hita saluhutna. Alani patut do dohononta mauliate tu Tuhan i, ndang alani basanta on, ndang alani gogonta on saluhutna, alai holan asi ni roha ni Debata do boi denggan sude ulaonta di bagasan sadari on. Di hamuna hulahulanami Marpaung. Mauliate ma di hamuna saluhutna, di siala haredeonmuna di mandongani hasuhuton di na mangulahon angka adat naung nipatupa ni ompunta sijolojolo tubu. Toho ma i. Ra sangat melelahkan. Hami dohononnami do tongtong mauliate tu hamuna. Suang songon i angka horong ni hulahulamuna. Tong do dohononnami mauliate. Sai didongani Tuhanta ma hita saluhutna, sai dilean ma di hita angka cita-cita ni rohanta na gabe boi dalan ni ngolunta tu kemudian hari. Ima tutu. Songon i ma tu hamuna horong ni hulahula Marpaung. Suang songon i do di hita angka na mardongan tubu, nababan, boru, bere. Toho do sangat melelahkan jala tung nga sahat borngin tutu ulaonta on, alai tongtong do sabar hamu, jala tongtong do didongani hamuna hami laho pasahehon adat ulaon sadari na tapatupa. Sai Tuhanta ma mandongani hita saluhutna, sai dilean ma di hita hahipason, ganjang ni umur, sai dipasaut ma sude angka cita-cita ni rohanta. Suang songon i tongtong tu horong ni hulahulanami. Tongtong do dohononnami mauliate tu hamuna saluhutna, sai anggiat ma tangiangmuna gabe boi di angka na uli na denggan di hami. Molo tung pe adong na hurang lobi di angka pangkataionnami, di angka pangalahonami, sai tangiangkon hamuna ma hami, anggiat boi dope lam tu dengganna pasangaponnami hamuna angka dongan tubunami, boru berenami, suang songon i angka horong ni hulahulanami. Songon hata ni situatua ma dohononku di hita saluhutna, dirangkum dalam kasih, dalam nama Tuhan. Sititi ma golang-golang pangarahutna. Debata do silean tua, jala sude ma hita diparorot, nang pe di na laho mulak pe hita mandapothon ingananta be, songon i ma sipasahatonnami tu hamuna saluhutna na huontang hami. Mauliate, hupasahat hami ma, Michael. Untuk mengucapkan terima kasih kepada seluruh undangan kita yang sudah ikut berpartisipasi untuk mensukseskan acara adat, mulai dari awal sampai adat terakhir. Parumaenta parjolo. Ya, duluanlah parumaen, baru nanti kamu ya. Terima kasih kami ucapkan untuk keluarga besar kami dari pihak Marpaung, Silaen, Nababan, Simamora, dan semuanya yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu. Pada hari ini, di hari bahagia kami, bisa semua ikut berbahagia juga bersama kami. Tidak ada kata lain yang bisa kami ucapkan selain terima kasih banyak dari kami semua. Hidup boru Marpaung. 100 parumaen nami. Gimana sih? Horas, selamat malam bagi kita semua yang di sini. Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada, kepada keluarga besar Marpaung dan keluarga besar Nababan. Mungkin tidak banyak yang bisa saya ucapkan pada saat ini, tetapi yang pasti yang kita semua doakan bersama adalah bagaimana agar acara ini bisa berjalan lancar, dan puji Tuhan sampai sekarang berjalan lancar, dan semoga ini bisa menjadi pertanda baik. Tolong bantu doa bagi rumah tangga yang kami bangun ini, kepada amang dan inang dan tulang, namboru, amangboru, dan semua yang di sini yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu. Dan yang pasti, semoga dalam perjalanan pulang nanti tidak ada mara bahaya, tidak ada penyakit. Semoga kita semua bisa diberi kesehatan dengan menghadapi kondisi yang seperti ini. Mungkin itu aja dari saya. Terima kasih kepada semua yang tamu undangan dan vendor juga yang sudah berpartisipasi, baik dari catering, sound system, sampai ke segala macamnya. Mungkin itu aja dari aku, Dek. Terima kasih. Mantap, hela kami. Mantap, terima kasih. Ya. Jadi, i ma sian hami, hupasahat hami ma muse tu hamu, raja parhata nami. Mauliate di hamu hasuhuton nami, hundul ma hamu muse. Jadi songon i ma tulang raja bolon, manimpuli hata pangampuon sian hami pamoruonmuna Raja Nababan, didok na tua-tua horbo sitingko tanduk sisapang na ualu, di balian marjampalan, di huta marngalu-ngalu, hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna raja nami, ampe ma i di parsambubuan nami, tuat di abara nami, tungkus di tungkusan nami, tangkas ma i huampu hami martonga ni jabu. Emma tutu. Sahat ma muse partingkian on tu raja i, raja i ma na mangaturhon. Mauliate ma tutu amangboru. Nunga simpul hita pangampuon. Boha, mardalan ma olop-olop amangboru. Hami ma na ro tusi. Ah, i do ate. Hami ma tulang. Oh, i do ate. Amang mangkatahon. Puji ma Tuhanta siala asi ni rohana, sian na sogot sahat tu ombas on denggan mardalan ulaonta. Antong di hita na marpungu dison, didok na tua-tua, silalak aek uruk, silalak aek toba, dakdanak ndang marungut-ungut, sude ma hita marlas ni roha. Antong taolophon ma tolu hali. Olop, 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 olop. Boru nami. Dison ma hita. Bagi. Jadi boha tulang, sambil mardalan ma ra angka olopolop i, ba boha ma, tauduti ma ulaonta tulang, diaturhon raja i ma. Mauliate ma. Rasa tatutup ma ulaonta, molo adong pe annon acara paulak une tingkir tangga, ndang boi na di tempat on ate. O i do tulang, ndang jolo bulus pasahatonta, annon ma di terakhir hita manimpuli di bagasan tangiang dung sae sude ulaonta. Boi, na uli. Raja i ma na mangaturhon. Na uli. Dos ni roha sibaen na saut. Mauliate. Olo. Jadi songon i ma di hamu hasuhuton nami. Mijur ma hamu tuson, ulahononta ma ulaon sadari. Olo. Dohot penganten. Laos turun ma hamu, ulos nga boi be dibuka. Ro ma hamu tuson, hasuhuton. Hita hasuhuton, ro ma hamu tuson. Asa las sekaligus tatutup annon tulang. Olo, olo, amangboru. Boru nami, di angka sipatupaonta na hombar tu ulaon sadari. Boru nami. Baen ma jo i so. Baen ma jo i, baen ma jo i. Di hita pe Raja Marpaung, angka na naeng siboanonta, asa tasiaphon. Hupasahat hami ate. Ala ndang boi dison dibereng angka na dison on songon i, ba molo tung hot pe songon simbolisna, anggo nangkin nga ipasahat be. Na uli. Tema. Na uli. Penganten isan ma jo. I do. Penganten di banjar nami ma jo ate. Di Marpaung ma jo. I do. Jadi boha tulang, asa ro hami mamboan boaboan nami. Na uli. Tarlumobi ma jo. Ro ma hamu. Mauliate, boru nami. Boru nami. Boan hamu. Nah, taruhon hamu ma tu, taruhon hamu ma tu meja ni raja i. Disi ma pe hamu. Olo, jalo hamu, jalo hamu, jalo hita, jalo hita. Jalo hita. Horas ma tulang. Horas ma, horas ma. Jadi di dia angka namboruna asa dipataru parumaen? I do. Piga, adong do upa panaru ni i. I do, i do. Adong do upa panaru i. Olo, tapaima ma jo. O, lagi mambuat dope. Sabar jo amangboru ate. Olo tulang. Olo, tetap sabar ma. Sanga dibutuh. O, nga ro be, nga ro be. Pataru hamu ma angka namboruna, boru nami. Oke. Ya. Jadi, naeng ro ma angka boru nami pataru parumaenmuna. Mangarade ma hamu amangboru. Na uli tulang, suhut nami. Jangkon hamu anak dohot parumaenta. Ya, tararara, tararara, tararara. Horas ma di hamu amangboru nami. Horas ma tulang. Horas ma. Jalo ma. Jalo hamu panaruna i. Pasahat hamu upa panaro. Situan Atonggi, Situan Atonggi tu son pasahat hamu. Dohot Situan Atonggi ni hulahulanta parhata. Pasahat hamu Pasituan Atonggi ni raja i. Ada. Pasituan Atonggi ni raja i. Olo, olo tulang. Nah, dipasahat pe tu hamu. Olo. Pasahat hamu ma tu raja i. I do, oh. Antong i boi, boi. Au nunga lembur hita on ate, nga lembur on ate. Oke. Antong mauliate ma amangboru. Olo tulang. Nunga simpul ulaonta di bagasan ombas on. Sirsir ma pungkul ualu hurang saparopat ate. Olo tulang. Antong tatutup ma di bagasan tangiang amangboru. Na uli rajanami. Antong tapasonang ma, marende ma hita. Mauliate ma, mauliate ma di Ho o Debata ala basam. Mauliate ma di Ho o Debata ala basam. Sibahen dalan i marhite Anak i tu banuam. Sibahen dalan i marhite Anakmi tu banua. Martangiang ma hita. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala sian nasa rohangku mamuji goarmu na badia i. I ma hupasahat hami tu Ho ale Tuhan. Pinuji ma goarmu ale Tuhan, siala diramoti Ho do hami saluhutna, sian mulai na sogot ulaonnami on sahat tu na mangujungi ma di bagasan ombas on. Diramoti Ho, didongani Ho do hami, jala denggan do pangkataionnami dohot amangborunami raja i Nababan. Antong ale Tuhan, mauliate, mauliate, mauliate ma hupasahat hami tu Ho. Antong ale Amang na basa, nunga simpul ulaonnami on. Na parjolo, sai anggiat ma keluarga na baru on pasupasu ale Tuhan. Pasupasu gabe keluarga sitiruon di hami, jala tarlumobi ma na mamuji goarmu na badia i. Songon i ma hami saluhutna ale Tuhan na marpungu dison. Nunga borngin ale Tuhan, di naeng mulak be pe hami tu angka inganannami be, Ho ma tongtong na mandongani, na mangaramoti hami, jala boi ma hami tolhas di bagasnami. Songon i ma ale Tuhan angka hami na marpungu dison. Pasupasu ma ale Tuhan, pasupasu ma saluhutna na niulannami di bagasan on. Jala tau pujipujian ma di goarmu ale Tuhan. Antong ale Amang na basa, di na naeng hupasingkop hami tangiang on, sai tangihon ma ale Tuhan. Rap ma hita sumombahon tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mangaramoti, mandongani hita on saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Horas ma tulang. Horas.